«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Километр. Километр. 23 километра. 23 километр. 23 километра. 23 километр. Уфимцы проплыли по реке Белой 23 километра. Өфө кешеләре Ағиҙел буйлап 23 километр араны йөҙөп үттеләр. Уфимцы проплыли по реке Белой 23 километра. Өфө кешеләре Ағиҙел буйлап 23 километр араны йөҙөп үттеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».